Heu gar, heu nyiq ghaq nae lawr, aqma hawr nae aqda aqcoer juq kar-eu nar, aqkaq lafkhoer nar, aqyuif yawduir ma-anr huiq tiq mq nga gar aqcoer kar-eu mq nga-aer ma. Yawyoeq baw lafkhoer nae aqma-euq gar aqyawf dawqtsuif nar, aqma nae baw-awr nae aqma nae cu huiq maqlaq mir-aer aqcoer kar-eu ma yawyoeq baw lafkhoer-aer ma. Deuq yawqha navluf dawqshawq puq ma lor-e. Iqnan laqkhaq yawr mar shir-a lor. Iqnan บ้านดง laer aqkaq pu ghae oe nae jawrle lor-e. Iqnan ngamaf ardov lor, ngamaf shawq ardov tiq ghaq pirtae miq-awr nae, dav-awr laer kur lor-e. Aqyawf nyiq ghaq jirsaer bar gar bae, jeq nga. Iqnan nar aqbur paw lor, aqbur paw sheuqlaq lar nga lor-e. Khoermirnae gar bae lar-aer lor-e. Nawq-eu yaqyo, haer-iq naeq-aer cawqcawq taf-awr, tiq ghaq tirghaq gaq-eu mirnae, laqkhaq caer mir-a. Ngaq-euq yaqmiq nawq-euq yaqyo naeq-aer bi danqdzaq le ma laer ngar dawqcaev bif-eu ma. ว่าที่เจ้าบ่าวนะครับ ก็มีแหวนนะครับ แล้วก็มีของที่จะมามอบให้นะครับ ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ช้าๆ ครับ ใจเย็นๆ ครับ Yaqmiq canr yaqyo canr nae daeyar canr taeq canr nae, yaqmir irmir darma dawq dov, mir dawq guir gani-eu yawqjeq navluf mir bi taq dur mir bi tanr jir ma aqkar ni jawr taef. Yaqmiq canr yaqyo canr nae daeyar canr taeq canr lof-aer-eu yawqjeq navluf, yaqmiq navbaf tserbawr-euq kov maernmr tsergha laf nav bi dur, navbaf tserbawr-euq kov-aq, nav bi dur jir nae yawqghaq navluf nyiq mir taq dur mir tanr tanr-eu yawqjeq navluf, Miqyaer jawrgha jeq kar Miqyaer jeq tawq-aer nae, aqyawfmaf maqnar yawqghaq bawlaw mawf-aer lor mawf nar maqpar. เมื่อกี้คุณแม่ก็ได้ให้โอวาทนะฮะ เป็นภาษิตของคนอาข่า ผมก็ไม่สามารถแปลและอธิบายได้ สรุปใจความสั้นๆ ก็คือ ขอให้หน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวเจริญก้าวหน้า มีศักดิ์มีศรี มีหน้ามีตาในอนาคตนะฮะ ให้ลูกหลานเต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมืองนะครับ อันนี้ก็สรุปแบบย่อๆ Laqkhaq bif-a lawr, laqkhaq bif-a lawr. Yawawq tiqjeq pyeuf mae lawr, aerdawq bae jeq nar jan-anr jeq nae, bae nar aerdawq gaqler-eu jeq, nar nuima taq-eu jeq ur-eu, Miqyaer-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer jav-eu. ดังนั้นการที่จะเรียนรู้การไว้วางใจพระเจ้าเนี่ย มีพระวจนะของพระเจ้าเยอะในการที่หนุนใจเรา Teumirnae Miqyaer bae nuima aqjox taq laer dzeur-eu lafkhoer bae ghawqmya deuv aqduimaf-anr taq bifnaeq laf mae. พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ใน Heu gar, heu nyiq ghaq nae lawr, aqma hawr nae aqda aqcoer juq kar-eu nar, aqkaq lafkhoer nar, aqyuif yawduir ma-anr huiq tiq mq nga gar aqcoer kar-eu mq nga-aer ma. Yawyoeq baw lafkhoer nae aqma-euq gar aqyawf dawqtsuif nar, aqma nae baw-awr nae aqma nae cu huiq maqlaq mir-aer aqcoer kar-eu ma yawyoeq baw lafkhoer-aer ma. ให้สลามาก่อนเลย สลามา Ok, nymr nar aqcoer har yamq nga lor-eq. Zanrsanrkhof mar nar yamq khawf janr dzeur nae nar, guiqlanq dawqmaeq ghaq-awr nae nymr aqma aqda-anr bae aqcoer har naeq ghaq nar beu, aqyuif aqnyir deuq saqlaq saqma deuq tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr bae aqcoer har naeq-eu jir lor-eq. Heu nar zanrsanrkhof yawr mar-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf nga lor. Maqmr dzaq-aer khoer nae, mr dzaq-aer ma de laer, tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr bae dawqdzawr bifnaeq-eu dawqtsaf tsaf naeq-eu jeq pyeuf nga lor-eq. Teumirnae heu khawf ni yawr mar muiq-eu jeq nga aer ma. Aqduimaf aqkaqyaq deuq jir ni, วัยรุ่น deuq jir ni ya dzawgeuf nga lor-eq. Aqma aqda-anr bae yawzeu baw-eu, aqyuif aqnyir deuq yawzeu baw-eu, puqzaq deuq-anr, aqyuif aqtsu deuq-anr bae yawzeu baw lor-eq. Yasiq nya nga lor. Heu nar ngaq paer ngar yawjawr nar lawq mae ghaq nar. Ngaqshaq nyiq-aer awq tov dm mae yawf. 17 ปี เราเคยจะเลิกกันหลายครั้ง เราเคยอยากจะจบความสัมพันธ์นี้ มันเหนื่อยเหลือเกิน แต่ท้ายสุดพระเจ้ายังคงประคอง และพระเจ้าทรงดูแล และท้ายสุดเรามาจนถึงวันที่เราจะบอกกับกันและกันว่า จากนี้ไปเราจะใช้ชีวิตร่วมกัน และร่วมสร้างครอบครัวของเรา Aerkhawf tiqjeq nar lor-eq, nganyaf cawqlaf khawf ni 17 bof byanlar maf lor-eq. Aerkhawf ni dzeurlaf ngae nar tiq ghaq tirghaq nuima maqtsaq ler ni lawr, ghawq-ir laer khawf ni ghawqmya pov naeq haw lor-eq. Aerkhawf ni Miqyaer aqgeu gaq lafkhoer jawr nae nganyaf arbae siqle naeqlaf-awr nae, aqkar nar nyiq nan nar nganyaf yawr bardzaq laer Miqyaer-euq gar bae Miqyaer siqle baqda mirnae nganyaf-euq gar larkeuv nya-euq ma lor-eq. ขอขอบคุณทุกคนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ Yawqghaq navluf guiqlanq ma lor-eq, Miqyaer guiqlanq ma. Kar nar lor-eq, nganyaf jircaer bar-aer heu nar khawf ni วันที่ 11 nga nan lor-eq. Oerba วันเสาร์ ngae nga lawr, kar nar sarpaeq nga nan lawr. Oerba cankawq-anr yamawf-awr bae lor-eq, yawqghaq navluf, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf kurcawq ma lor-eq nar, ngamaf kur bae dawr deuq khawf ni oe mae lor-eq nar, ngaqmuiq maf khawf ni oe nga lawr. Yawqghaq navluf kurcawq ma lor-eq, yawqghaq navluf yawkeuv naeqlaf-awr lor-eq, dan deuq nar lor-eq, yawqghaq navluf yawkeuv mawf mya lor-eq. และอนาคตตะกี้ที่พูดถึงนะครับ วันเสาร์นี้เราทั้งสองนะครับ จะแต่งงานกันนะครับ ก็ใคร่ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่จะร่วมในงานแต่งงานของเรานะครับ Myaq khoer nar myaq heu-aq ngar cawqbaf shaq laer aer-eu khoer, ngaeq ngae nya-awq ni lar ngaq tawq tawr lor ngaeq ngae jawr nga laer uir deuq jir keuq dur dawr-awq. Nymr iqnan beu ngaq-euq zaqmiq heulof-aer-eu ur jeq ghae mir-aer, ir derlar derlar mirnae ghae bi ir nga lawr. Miqyaer nae heulof bi dzoernaeq mir-aer, Miqyaer nae kharbi naeq-eu heulof maqngeur nar-euq-aq, yawqgar yawq laer par noeq-awq ni, yawqgar yawq laer maqir nya. Miqyaer nae aqyawf nya tov bi dzoernaeq mir tov ghae bi ir mae. Zaqmiq heugar nar aqcawq kanr jawr-ir laer baetaq nae, zaqyo heugar nar aqcawq zaqmiq sheuq laer baetaq mir-aer, tov ghae bi sheuq tov ghae bi ir-eu, zaqmiq ir nga laer-aq maqngoer yoer laqkhaq caer mir-a lawr. Nymr aryaq nar, yawqha khar jawr mawf mir yawqha ghaq jawr. Yawqha khar noeq jeq yawqha ghaq geuf mir-aer, aqjeq geuf mawf yawqha nav jav. Aqgar ir mawf ni yawqha nav jav mir-aer-eu nymr-aq, nymr sarkaq parlar mir-aer, tiqzir maqngeur nyiq zir-eu tsav nae daef-awq daefmanr tsanr mae nar, yawqghaq nav zaq lof tiqghaq zaq taef-aer maqngeur-awq ni, nymr-aq, lafcaf maqpuir lafpar maqgawq ni-eu tiqghaq kuir tiqghaq nawq taeq-aer nae-eu dov jawr nya mae. Yawqghaq nav mrdzaq ir-eu laer tiqdawq ghaq aer nga laer-aq, yawqha-euq kanr jawr mawf nar yawqha kanr jawr nya, yawqha taer jawr mawf nar yawqha taer jawr nya. Arhu ngamaf zir-aq tov maqngeur ya. Aqcawq kanr jawr-ir nar, zaqmiq boer mir smr tsawr laer aer-eu lof-aer-euq aqbur deuq-aq, aqcawq kanr jawr-ir nar ghawqnyoer tiq nae teuv taev maqnga dzaq. Uqcif tiq siq khawf maqnga dawr ya. Aqcawq kanr jawr-ir taq nar-euq-aq, nymr-aq iqnan-aq yawqghaq nav aqma bi dzaq mawf nar, aqma yawqha dzaq jav nar aqma dzaq jav, yawqha dawr jav nar aqma dawr jav jav-euq heulof-aer-euq tiqjeq ngar nymr-euq zaq yawqghaq nav zaqlof khoerghaq laer ghaq laer aer taef-a maqngeur. Yawqghaq navluf tiqkawv mae. Aryaq arlawr parlar-euq mirnae nymr aqsar kaq sar lawr parlar-euq mirnae, aqma yawqha taef dzaq-awq maqkuir, yawqha taef dm-awq maqmuiq nga. Khoermirnae-eu laqkhaq caer duidui nya. Yawqghaq navluf irnya deuq-aq ir der lar nar ghaq ir, sheuq nya deuq-aq sheuq der lar nar ghaq sheuq laer-euq mirnae-eu, yawqghaq nav laqkhaq caw caer lar deuq-eu guiqlanq bihuiq ma lawr. Yawqghaq nav laqkhaq caw caer lar nae-eu dawqpae gar manr jawr maqaer, yawqha-euq mrmyawq-eu lafkav taqyar nae mrjaq yawqghaq nav ya taef-a. Caw daeq caw dov le, caw mr caw cae le deuq-anr dawq yawqghaq navluf guiqlanq bihuiq ma. Miqyaer bosav myav taef ma. ขอที่ประชุมลุกขึ้นนะคะ เราจะร้องบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพื่ออวยพร และก็ขออัญเชิญอาจารย์โยเซฟนะคะ ที่จะอธิษฐานขอพรจากพระเจ้า Aqyawf lawr-eq, aqnyir-awr arsaeq saq-aer gharduq lawr-eq, guiqlanq biflaf-eu dawqcar bymrcar nae nar arsaeq saq-aer gharduq guiqlanq shar-eu saqlaq Yorsaev nae bi sar ma. Iqnan aryamq lafkhoer khawfni, nymrshawr jir pyaq nae dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq taq-eu dawqtawvluf maqdzaq-eu khoer Sanqpaq Miqyaer-awr nawq-anr jaceuq ma. Yawqghaq navluf laqkhaq caer tavni dzaq keuv-awr, jaqmuiq jaqshar dov-awr, haeq gar laqkhaq caw caer ler nae, ya oe-euq lof-aer irkanr laqkhaq tiq caer of keuvler nyani-euq gharduq, aqyuif aqnyir gharduq khawf guiqlanq bifnaeq lawr. Khoer-eu taf nae aqyawfnyaf khawfni haeq gar manrsaq-awr ngae nan, jircaer bardzaq mae laer heulof-aer bawqtsaev taq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-awr aqyawfnyaf gharduq guiqlanq bif-awr, yawqjeq navluf ardanq bae-eu lafkhoer tsaqler dzoerler muiqler aqdzaq lar nyani-euq gharduq, nawr sheuq-aer guiqlanq bifnaeq lawr. Guiqlanq duidui mir-a. Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. ขอเชิญนั่งค่ะ ขอพี่น้องทุกท่านนั่งลงนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ พิธีของเราก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว หลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็น